Hamjambo wandugu wapendwa, habari za magharibi hii ya leo. Mimi ni wenu Kolomboka, kama vile mnavyojua, kama vile mnavyoona kabisa, niko wenu wakufa na kuzikana, kama vile mnavyoviona kabisa. Ni mimi ule tu Kolomboka, mwenye kiti mwenyewe. Asante sana kabisa kwa kuwa muko pamoja nasi kabisa. 5 juu ya 5 kabisa. Hapa quartier Mugunga, mahali ambapo banaita Lushagala, déplacé de guerre wa kutokea kule ngambo za Saki Kamuronza amepigwa masasi na mabandia ambao kabisa walikuwa hawajajulikana, yani hawajajulikana kabisa. Amepigwa masasi hapa kwenye kambi ya Lushagala kabisa, na ameuawa kabisa, na hawa mabandia wenye kutoa silaha nzito kabisa mikononi. Mpaka hivi hawajajulikana ni wanani ambao wamefanya hayo, kama vile mapigano uko ngambo ya Mugunga. Mugunga uko kabisa. Kabisa kwa siku ya leo mapambano imeendelea kuonekana mahali pengi kabisa. Kunaendelea kusikilikana mapambano na hapa Lubero. Plusieurs localités sous l'effet des combats sont durés entre l'armée de M23 et FARDC. Unaona kama Lubero kabisa, malokalité ya mingi kabisa leo imesikilikana ndani masasi mengi sana. Mengi kabisa. Les combats font rage de mardi 14 janvier dans les plusieurs localités du territoire de Lubero, Nord Kivu, où les forces armées de la République démocratique du Congo et les rebelles du M23 sont aux prises. C'est notamment dans les villages de Kibanda qui se situait entre Liofu et Kaina. Nimekuambia tu kama kabisa mchezo wa vita umeendelea kabisa kuonekana hapa ngambo za village ya Kibanda, ngambo za Luofu, na hapa kabisa armée royaliste congolais inaendelea kuongoza hapa Kaina, Luofu na Kibanda. Kabisa kwa leo wamejirudishia haya mafasi yote, Kaina, Luofu, Kibanda hapa Lubero, na vita ilianza tangu asubuhi na ikafika masaa ya saa 11 vita ikakuwa imetulia. Lakini acha niwaambie tu kama FARDC pamoja na wazalendo wakichangana pamoja na kundi ya waskari kutoka Bujumbura, na kwambia wanaacha rage kabisa, wanapiga shenzi mzuri sana kabisa, na shenzi anasikilia kumwili yake. Offensive inaendelea kuonekana Mambasa, tandis que l'M23 position à distance de cette localité a établi une forteresse pour empêcher toute avancée de l'armée vers Ali Bongo. Unaona force armée congolaise inaendelea kabisa kufanya kazi na kumsukuma adui ili kwamba asipate nafasi huku Lubero ya kuendelea kabisa mpaka kufika ngambo za Alimbongo. Maana yake wamesha kumsukuma kabisa ili kwamba Alimbongo iwe bien sécurisé. Force royaliste imesha kukamata lokalite ya Kirumba na Kaina
kabisa, kama vile msemaji wa arme ametoka kusema, amesema ya kwamba tayari Kirumba Kaina iko mikono ya FARDC eloko ya makasi. Wazalendo wametia ngome zao kabisa ya makali Kamandi na Kikuvu, la patrie ou la mort kabisa. Kikuvu, Kamandi, Luofu, Kaina, ile yote iko mumikono, iko contrôlé par FARDC kwa muda huu kabisa. Mali pote mnapokuwa musikie hii actualite ya mzuri sana. Donc ni kusema wameisha kukamata uko kote kabisa, na hapa ni mzuri sana, ni mzuri sana. Kuko marimere zenye ziko zinatembea kwa marezo sosio, Sake isha kamatiwa, Kibumba, mina kwambia wanaua wandugu zangu, acha niwaambie tu kama hawa maadui ambao tunakuwa nao gisi wanavyotumika, wanaweza kamata kibaya wanakikuvalisha. Yani wanakufa wengi sana, siwadanganyi hata, maana sina haja ya kuwalongofia. Sina haja kabisa ya kuwalongofia kabisa. Nataka tu niwaambie kama mambo iko matata tena matata sana. Baada ya siku mrefu ambayo M23 ilikuwa huko ngambo za Rubaya, FARDC imebahatisha kuwatoa huko katika juzi, ilikuwa ni tariki 10 mwezi wa kwanza. Donc wamebahatisha kuwatosha kabisa kwa moto mrefu. Sasa leo imetangaziwa kama wameisha kutoka vizuri sana. Wamewatosha. Wamewatosha Rubaya kabisa muniveau moya ya nguvu. Donc hivi sasa tuko tunaongea, Rubaya haiko tena mikono ya M23 AFC RDF, iko mu mikono ya FARDC. Tangia saa ambayo tuko tumeongea kabisa, mambo inaendelea kuwa mazuri. Selon un rapport des Nations Unies, l'ONU, la coalition AFC M23 a instauré une administration parallèle à Rubaya contrôlant l'exploitation minière, les commerces et transport des minéraux. Cette mineuse permet à coalition de profiter des richesses locales tout en évitant les régulations étatiques, ce qui aggravait les tensions communautaires. Les rapports révélaient également que les plus de 150 tonnes de coltan ont été flodimérisées, exportées vers le Rwanda. Cette contrebande alimentait des chaînes d'approvisionnement contaminées, circuitant des préoccupations et étiquettes et environnement majeures à l'échelle mondiale. Mnasikia? 150 tonnes par jour njo banatoshaka mubudongo hapa Rubaya. Njo balikuwa natosha mubudongo hapa Rubaya.
na ba expert ya ONI bopeke balitangaza banasema ya kwamba 150 ton ya colta inatokaka Kongo inaingia Rwanda. 150 tone ya coltan. Nisikilie hii kitu ndugu yangu. Donc ni kusema 150 tonnes par jour, ni kusema kumwezi ni ngapi? Fanya kalikili. Uangalie gisi ya babatu balikuwa naingiza franga mingi hapa musite minere ya Rubaya. Donc walikuwa wanaingiza franga ya mingi sana. Lakini gloire à Dieu, parce que budongo yetu, maisha yetu, budongo yetu, nguvu yetu, na kuambia kama wazalendo, watoto wa mama wamegomboa iyo nafasi totalema, na adui wamemkimbiza mbali sana, na huku leo vita ilichezea ngambo za Kichanga. Mimi nakwambia kabisa kama M23 haina bahati vraiment. M23 inapata cha mtemakuni. Nilibambia kama M23 haina bahati. M23 leo tena balipiga kabisa, bakaitosha hapa Katale. Munajua kama kwa siku iliyopita kabisa ilikuwa iko mikono ya M23. Na kabisa hii Katale inatoka mikono ya M23 inaingia mikono ya FARDC. La localité de Katale, dernière verrou des chefs-lieux du territoire de Masisi, Nord Kivu, est passé ce mardi 13 janvier 2025. Après-midi, sous occupation des forces armées congolaises, appuyées par les wazalendo. Donc ni kusema hii nafasi Katale imeisha kuwa kabisa mikono ya FARDC. Na tunashukuru kabisa, pendant un temps kabisa walikuwa wakiongoza Masisi, wakiongoza hii Katale, lakini mimi nakwambia iko Katale na Lushebere kabisa. Lushebere iko mu Masisi centre, iko ku 10 km kabisa na Masisi centre. Unaona kama ni fasi ya karibu sana. Donc ni kusema hapa basi vile benye walikuwa wanakimbia bananza kurudia manyumbani kwao. Na groupement ya Bweremana kabisa kwa sasa hivi, Bweremana, lokalite ya Bweremana, groupement ya Mfunyi Shanga iko nayo kabisa, iko bien calme. Na hapa ni M23 ambayo imekuwa hapa, na kumlima ya Bufuni hapa ni FARDC pamoja na CMC ambao wanakuwa wakitembelea katika milima hii ya Masisi. Na kuambia kabisa kama mambo iko mzuri. Tungali hapa Masisi tu, au moins de 9 morts lors du combat entre FARDC et M23 en une semaine. Donc 9 morts ndio balikufa. La armée royaliste iliendelea kabisa kutwala na kujirudishia ba prisonniers de guerre ba mingi. Na hapa kabisa watababeba ndolo ndio watababeba hawa wajamaa na kubajirudishia kabisa kwa wingi sana. Selo Radio Okapi inasema ya kwamba FARDC imerudisha mahali pengi ambapo walikuwa wanamaliza siku awapo tena ndani katika malokalite mbalimbali hapa muakse ya Masisi. M23 inaendelea kuiba mali kabisa ya Kongo.
inaendelea kuiba mali ya Kongo na kubeba Rwanda. Selo Radio Okapi. Selo Radio Okapi. Mina kwambia ni hatari. D'après selon les témoignages de certains acteurs joints par Radio Okapi et d'autres ayant réussi à quitter la zone, un grand nombre d'habitants a trouvé refuge à l'hôpital général de Masisi ainsi que dans des bases de Médecins Sans Frontières, MSF. Donc ni kusema ba mingi balikuwa wanakimbilia pa ku MSF, wengine walikuwa nakimbilia mu hospitali ya Masisi, na hapa kabisa mambo inakuwa merudia mzuri sana. Tunaenda ngambo za Ituri huko kabisa ambapo Ituri hapa ni este, ni hapa tuko este. Muhozi Kainerugaba, fils de Museveni, rend visite aux troupes ougandaises déployées à Beni et Ituri. Chef d'état-major ama general major wa Uganda wanamuita General Muhozi Kainerugaba, chef d'état-major général de l'armée ougandaise. Ndio chef d'état-major de armée ougandaise. Alikuya ni mtoto wa Museveni, ni garçon wake na wa kwanza. Amekuya kabisa kuangalia majeshi yao ambao wanakuwa hapa katika mtaa wa Ituri huko kabisa, na UPDF ambaye ilikuwa deployé hapa mu Ituri kabisa, mu province ya Nord Kivu. Ituri est dans les provinces du Nord Kivu, Okay, ni hapa kabisa uko ngambo za Ituri huko walikuja kuangalia, iko Grand Nord ile. Kabisa. Mozi ameshukuru, amesema kabisa asante kwa armée congolaise ambao wanakubali kabisa wafanye mapatano ya kupiga vita pamoja, na hapa kabisa inaonekana ni raha kubwa kuona wameendelea kutumikia fasi moja. Fasi moja kabisa. Kuna wengine wananyuliza sasa Ngungu ni namna gani? Ngungu ni sawa. Ngungu mpaka hivi kabisa iko mu mikono ya FRDC, haijatoka basi badanganye kuma réseaux sociaux aseme Ngungu bashaitwala. Ngungu hapana. Busubui 4h30 njo M23 iliatake ngome za FRDC katika kuwashtukia. FRDC ikakuwa kama vile imerudia nyuma kidogo ili kwamba wasije wakalumie wengi. Na hapa ni kuambie kitu kinye kilifanyika. Wakati walirudia nyuma kidogo, wazalendo pamoja na arme burundese, mina kuambia ilifagia M23. Balitokea kumlima ya pili, M23 ilishazania kama inakamata, njo balibapiga moya mwaete. Mina kuambia Ngungu mpaka sahi iko mu mikono ya Guillaume kabisa, Njike iko kabisa, yeye ndio iko kule kwa muda huu tuko tunaongelea hapa kabisa. Ndugu zangu, niwaambie tu kama maisha inaendelea na maisha inakuwa ni marefu. Wengi wanasema ya kwamba Kolomboko kwa wapi? Niko hapa ku Oli Official number 1. Hapa tu utaponda subscribe yako. Ni mimi Kolomboka mwenyekiti mwenyewe.
Mfalme wa habari, mimi ni the king of the news kabisa hapa. Tukisalimia watu wa Burundi, Warundi bote kabisa. Tunawapatia jambo kabisa. Wakongomani wote wa Bukavu, Uvira, Mwenga, Kamituga kule kote tunapita tukiwasalimia kabisa na kuwaambia kwamba tunawapenda sana kabisa. Mapenzi yetu ndani yenu ni kubwa. Na uponde subscribe yako, ufanye share kwa watu wengi ili kwamba upate kubeneficie ma video zetu zote ambapo tutakuwa tumetia update mara moja, unapata notification yetu. Na hapa Oli Official iko kabisa. Ila nikikwambia kama sote tumetumika katika kampuni moja tu ya